chongmari kwplai wngmani yagulo ADC amchai kitingwi hamkrai tubunani dophani hamkraini samung bai kwrwngwi saktharwi samung khlailaijak Tipra Mothani adongrok. Bwskangni salobo dopha hamkraini samungo mungsa kebengmung phaiyatwi hamkraini samung khlainani uansukmung bai Khowai Ampurao Tipra Mothani kwtal party office nok phiyokjakha. Amchaini Tipra Mothani tangphangrokni phasingtwi phasalo kwtal party office no phiyogwi rwkha CEM Purna Chandra Jamatia, logio EM Suhel Debbarma, MDC Drendra Debbarma no khobwi amchaini Tipra Mothani tangphang tei Mothano kha phunai lukurokbo tongbaikha. Chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Chwng tini chini Thaichuk Kwkham kami eba Ampra hatio chini kaisa chini party office Tipra Mothani songchajakha. Oro chini oro phai manjakha chini honorable TTAADC ni CEM chini borom gwnang chini Purna Chandra Jamatia. Tei aboni yagulo chini Damsara Gojsarani chini honorable MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma o phai manjakphaikha. Tei chini joto chini Ramchandra Tipra Mothani joto leaders rok tei chini o amchaini chini joto nangkuknai chini samung khlai tong, saktharwi tongnai chini joto leaders rok tini saktharma bai tini chwng kaisa chini Tipra Mothani kaisa party swnamwi mankha.